Abatuura bagizire ngu enjura egi etandikire kugwa omu bwire bwa za shaaha 7 yamara eshaaha emwe erikugwa beitu ebaire eine omuyaga mwingi ogurekire entookye, akatare hamwe n'eishomero biri ahansi. Nyomwabazyo shaaha nka 9 zibire zaaba shaaha nka 6 7 omwe tubire turi aho hahiika enjura yiija n'omuyaga mwingi n'orubaare mbaire ninduga kukora Kibengo kwonka mbaire nahika omu senta ninyinuka kungiire kwija kuhika omuka nshangire orutookye rwona rwahwaho. Wareeba ebintu story ebintu nk'ebyo n'oku wabireeba tibakugambira wayehikiraho okabitematema otandikire na n'okutema habura nangwa n'ekindi ahakuba orutookye rwamburira nasoberwa twaterera ab'okukwataho kugira ngu obundi bakatuyamba tihaine ou tukureeba nambwenu twasiima abanyamakuru kureeba ngu mwija kwija kutuyamba ahabw'enshonga nk'egi n'obundi n'eihanga rikareeba ekyatubaho. Abatuura nibagira ngu obwahati tibaine ky'okuriisa abaana obwo barikuza omu ruhuumura kandi na za looni zibari kubi tibarikumanya oku baraazishashure. Tutairwe omuyaga mwingi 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 munonga egyo ebaire eri ensato. Entookye zoona zoona zihweireho. Omuyaga gwizire n'orubaare mbwenu nimureeba embeera ei turimu. Twine za looni omu mabanka, twine abaana omu mashomero, omu masiniya, aha yunivasite, mbwenu titurikumanya eki turikuza kukora. Benon Matsiko ori chairperson w'entebe ya kashatu naagira ngu omuyaga ogu gutaire za cells 7 harikugira ngu ebicweka ebitwirwe omuyaga ni Nyanongo, Kimuri, Ruhiira, Kakarakaare, Kisojjo, omu Kigando hamwe na Kayenje kandi naashaba gavumenti okubaheereza obuyambi nk'oku etwire neeyamba abahikirweho ebihikirizi nk'ebi. Mbwenu itwe nk'abanyangarama kandi nka chairman w'abantu nk'oku gavumenti etwire etukwatiireho ahanyima haaha ofiisi ya Prime Minister ebire neekira kututwekeraho obuhunga, ebihimba twamara kuteerwa omuyaga na hati esemire kugaruka ekabaasa kuyamba abantu aba ab'okureeba entookye zaabo zigwire. Obu obwire n'obwire bw'enjara omu kicweka kya Ngarama ninga Bukanga. Turikugambaho na mukuru w'eishomero rya Kayenje y'okubanza Primary School, Magezi Julius, ashoboreire yaagira ngu enjura y'eihunga egi eizire shaaha 7 n'ekicweka yaahirika ebibiina 3 ebya nasare kwonka ekiyambire abeegi boona babe bari ahari Kyamushana kandi naashaba gavumenti okubakwatiraho omu bwira ahakuba obwahati tibaineho kushomeseza abeegi. Mbwenu ahi nkugambira hati kiraasi ezibaire nizishomerwamu abaana zigwire hati twine aho kubasomeseza mbwenu naninshaba gavumenti ngu etuhwere etwirukangirire tubaase kugira ahu twasomeseza abaana baitu kwongyeraho kugumizamu kutunguura omutindo gw'obwegyese. Gashakwa Gerald ahimbisiibwe omuri Isingiro ahabwa Tayari West.